Cancer tuang vaccines effective sw dai swmei akhat hei Russia khou phungc pat the, kazanc ruina Enteromix twna kaw e. Cancer tuang vaccine hei kabam azuh zuh tu nai de, tiki thu effective sw thui mak ge, side effect gay e twpui zaeng kha ruina kandihmei guay sinsw pingna bam tuang e. Heikumna cancer tuang treatment sw khang chemotherapy, chemo thana ta bammei tei swna e, tiki thu mi hei side effect mpeyna nai e. Chemotherapy sinswna cancer treatment sw pui ganv khou kasam kei ngam puni, kei ngam mak bam nuh e, tiki thu kasam mpeyna kian puni, kamei hei kariak si puni, ryanra puni, immune system hei mpeyna suan kei puni, kumna kamei chemo tharou pui ganv khou hei kakhou hei leina kazat kazat gang nuhmei tuang chance hei mpeyna nai twna sa e. Tiki thu meic guayna khou thu kum bam mak nuh e. Kadai thu kungliangmei thu aniu tuang immune system hei sw kasilou tuang. Immune system hei gay mak ge tui tei leina kazat kazat ta expose sw pui ganv khou hei guang gay e twna sa e. Heikumna mi tuang chemotherapy sinswna cancer treat sw pui ganv khou hei cancer pat dat nuhmei tuang chance ni nai de twna sa e, meic guayna khou pat mak bam sini. Heikumna cancer treat sw pui ganv khou radiation samei ki thu high energy tuang light sinswna cancer tuang cell ti hei swluai tuang. Mei ni mpeyna side effect gay gay makmei tuang nai e, kumpui zaeng kha ruina kandihmei guay pingna bam tuang de heikumhmei sinsw khang. Tiki thu achai daw ran Russia khou hei vaccine Enteromix samei akhat hei mpeyna gaymei tuang side effect zero. Katwn tei kapdat kapdat hei kapliang gidou kap bam sini side effect khat sina guang mak ge twna sa e. Heikumna chemotherapy tha pui ganv khou mipum ryanramei, sam keymei, rammei tei immune system kabiumei, heikumhmei kazat kazat khat sina mak khe twmei tuang than thiakna nai the. Mi tuang vaccine hei preclinical trial hei ta kailuai the. Preclinical trial hei padeih du guay nai phase labs khou hei ta ni luai the, pura successful di the, 100% na success di the. Heikumna clinical trial samei thu mansei nunc khou taw thu sw dat puni the. Preclinical trial tu e tui tei khouringh khou kumhmei rammei tei kabam azuh zuh thu try swmei tei. Clinical trial tu e tui tei mansei khou try sw how the. Mansei khou try swmei hei phase padeih nai. Phase 1 thu success di the. Volunteer swna ganv likdei tachat bu du gay patna sw pui ganv khou hei side effect hei khat sina mak khe. Heikumna 100% hei effective sw the twmei ta than thiakna nai the. Heikumna next step phase 2, 3, 4 ta kei dat puni the asan mak khou. Mi tuang vaccine hei Ministry of Health, Russia mei tuang Ministry of Health ruina approve swlou e tui tei Russia khou sinsw nuh the. Heikumna kandih kun padeih hei sinsw pat puni the twna sa e. Heikiu nuh chang nuh e tui tei mi tuang Enteromix tuang vaccine hei sinswna nang paracetamol tu kumna irai rai nana cancer leina azuh hei tigay nuhmei tuang nai twna sa e. Asei daw ran leina target swmei tuang leina akhat nai, colorectal twna sa e. Mi tuang leina hei lei tuang leina e. Mi tuang leina khou hei kaniw hei try sw pui ganv khou hei effective sw dai sw the, katuang ti hei tumor azuh ni maan kei kan the, mi tuang cell ta ni swruai kan the. Cell grow sw bammei ta ni cancer cell. 2020 khou na report theilayna 10 million hei thei tei cancer nauna. Heikumna kandih kun padeih khou hei mansei ganv charuk thei khou hei ganv akhat thu cancer nauna thei tuang de twna nai e. Tiki thu cancer hei top, cancer hei nauna theimei tuang top list thu, top one thu ramh mak ge. First khou thu heart attack swmei hei top one bam e twna sa e. Two, stroke swmei. Number three khou ruina lungs tuang leina, four khou ruina cancer. Hei guay rui the twna sa e. Kandih khou hei top list khou mansei theihmei sing kazauh bammei hei Enteromix hei tabui thiak khou cancer ta treat sw tuang cho twpui ganv khou hei kaniw hei lung khat tuang e sa mei hei pu kap tuang e. Aniu tuang cell ti hei titan luna samei thu aniu tuang immune system hei titan ngana mi tuang cancer cell pabammei tei swluai khang twmei tuang idea e. Mi hei immune system tuang theory e. Tabui swn, tabui thiak vaccine hei work sw tuang cho twmei ai hei video upload swlou tang kan the, tiki thu copyright naina ai delete sw dat tina the, mi hei 20 minutes tu gay video e. Heikumna India khou hei cancer sing hei mpeyna gei thau e twna sa e, ataw ataw hei. India khou cancer hei pabammei hei tabui sw tin cho twpui ganv khou hei gay thu tobacco tu khou rui nai e twna sa e. Number one, number two khou ruina physical exercise sw mak khou ruina, ramei tei diet gay gay makmei ruina, fast food tu khou ruina, fast food samei tu thay e aniu. Poisa khou tu hotel khou naimei tuang napuang, tuang nap fast food, hei ta fast food twna kaw e. Hei khat da ruina tabui cho twpui ganv khou hei tobacco kummei, charup kummei, tingsaengna, dun saengna loumei tuang nap kanu tu kari e twna sa e. Heikumna kum timei thu asei daw ruan aniu thay, GST tax lam khou hei zauc pui ganv khou hei, heikum timei thu pan masala kummei, tobacco kummei, kazat kazat guay hei GST hei 40% hei ku kan the. Heikumna kanihmei guay hei mei ta laa dat ngam mak khang ruina tax hei peyna tikauhlou the. Meic pum khang gaeng makmei puat guay ta tabui kaw bo, sin goods twna kaw e. Heikumna cancer hei tiipat bammei hei gay tu tabui tu run cho twpui ganv khou hei sin good khou rui e, sin good khou rui e sa e. Sin good samei ta aniu khang gaeng lak namei tuang pan masala bam nuh e, tobacco bam nuh e. Hei guay khou hei GST peyna kauhnalou bam e.